kat civil per gashes na yung gepelsingi gesben enen alasha arlena yok da kadin kan da kaurela kesin kaksaklas na siyo. In fact, Kulo malap ke when Kulo si fan na dum ke Jesus Christ siya kung sa payaman mi siya gesben makuluklas. Eket Kulo malap na siyo la kung tui inorek makin kat kadin wi faka kikas madalo. Kulo ke vision siya inge siya kung akanang na sildam la Shirley wi siya ulalo. Siya kat wi betaon siya po kipelsingi o God. Dorek maloma ka fuin mekalan sa plomin nes. Nanak manas wi kat kikasingi in kain awi ama sham nata siya. Gaslom in kain fakya kailik na yan lois ayabayin fototo. Da pelsi may los na kay walip siya. Laila kalan gaslom in ora rek makala. Kat nga siya yung isimugat baba. Kat ito la arla na pas met wiyash met lili met lala. Siya matay na siya kipelsingi ki met siya klenalas. Matepe fak wilges lanasish. A fash kisben safla mola. Kat kikat nan kamay niya ala na usin nasish. Kat in kain ashro in gasas na yumogat. Nanak manas layla kat in sa fashikan mola siya. Komnuti kat lapel si momong siya nga somdiki kat megat kan siya perela fin felsingi. Kumakikati komdiki katin wi wala na lom fin felsingi. Kadakot na ke Jerusalem sa asya si makumako penasish. Papakalayang nanak mo na si kes na madanin siyan dalik natas. Dalik kuyash, met lili, met lala. Ingan kasyas na rung kipelsingi. Mayan yung makifan na. Mas lalos, ilos kain fon la. Yung makifan na gaslom. Gaslom kain, esang na sielos, top malos syuk. Kikay siya kasin siya, mga aspeyarolos. Kat nga siya, papakalayang nanak mo na si, talalashinin ko sa kikat. Kat nga siya waingi, ako lang fashion na met. Kainem, may nemre fan na katlalalfungi. Laka, kalo me wikat kingan madalom. Kikasingi. Kainem, at faklo malap na siya. Amen. Kulo malap, ay na ki faklal damlil sirlea, ngay alena, ingan pain gain relakasyen, kulo malap lak na singkadin, pain kos na kayo. Alena yok na naklak ki, magadak fashing gesben ngali na pa yok shipeye. Ngali yok shipeye gesben aspe sramsramlak na singasi met ki kospel ki gaslan gat. Finna wiklo dolo Somlah kalene kaya. Pala na paila kalan gat el sinasish akmay siya sila kinanaklas matan gati. Nangan pain kos na kayo, nagifaklal damla sirle, ka finne digdisyanan da fak pepel pas, kos finliye, lakat mga akfashiyak ng kininlem Jesus Christ kasi kom nakmas kasi kat wikat sharia like ye akalamin sin met mars peki Facebook luman kadin kan takeni sisin siki kaslan kat katka ke Tuesdays Wednesdays Tuesday schedule size pa Tuesdays alto din January pa dashke makena na vinea sette finasin nina Kuskain siya makalemi ininan direct message ka fakama. Tamang sila nga mo pange ngalang sina wiko was in dekshin akalim met wias matakange. In kain wikat ke ka singi ke lutut ke gastan gat in kain nakay ka din tap na rek mo silan gatingi. Kulo mala belang aflog na euros pinajud pa as me fak fanga silbe chime in. Finbangan vaksin na kayo, lumala. Alright, tingin Diyos ko, Kulo, kita fact na may tintafla na sa amin pagkaklal tingin Diyos ko. Nagilak kalim nga, kadispel sikin pain kus na kayo. Kulo kus, si Pello was on yok sipe, Pello was on alle yok na ba sipe, kikus sista na kabigatan, kadalle shu sanglon singkat ke. Na ilus mo na kakasta nga, kus liyele, tamlil asen finen Honolulu ildaga kasla egobe na sum kulomalap ki aslo manchibe na Honolulu ba patakong Erlinda Isa egobe na sum na classmate finen Mwe tamay no the sikra
paingom ikaw na zoom and nasimit na kayo na kimakalim yan le minister ildan alip tale finen Lakewood pala Lakewood ko Tacoma sa Washington State pangan state silan amo team football squash finen singan isa matigin just ko 11 fakin niya laman inen team so can escape me for now degli seflan to siya finen Hilo lumalap na siyang tigni seflen ke kasing kaso ke arulo min gashikat ke mapas pas lumalap na siyang Daryl Thompson baingkom kulog yung dako wikutyang toy ko masika desyak was if it may says you was manas share ko like program saying sipayan pa nage Facebook kawak ke Facebook an in mako in sa ko pe lipsha gastan ko gusti yes ke kumilain ta na le akwak lan ka ta kat fin mata ke molash fin fela halawo ifin bangan nagirat fakli gastan ka kat ba yin nga digin just ko digin sen ka charming gastan ka na ilusma ta ko long gastan ka Timit nagawa egan da ka long going is lupsha la ka porong o kigaslan gan ilusit makalim ki long kalang long siya klalan ka. Kumbe na si Vena, kumfin ako na kumin fakli gaslan ka. Mait ma kumkoin sum fakli gaslan ka na siya nga si Vena ngay kufla na baro ka tumagin Facebook, hindi ba nga Facebook lo man, kawak lom nga tikain liye ko tikain liye makatak fashing kung vindiye share na kung share magayfan na ma iskake an kat pa fushakin masaya makuna kum apa ka share magayfan na makuna ang sakit mi gastan kat le say long say me an malan ngod madali nak fashion yan na oye ka special treats na si was kewa tamulay friend hekewo benasum hekewo nasum viewers kum lumalap stay blessed kulog yam da wikutyang be oye ka tamulay friend na oye ka special treat sila asha on sa sa lugar makita wisi lalig siyan foslu pa nga los kewa nang alive mo sisingan mafinan hilo kona na siya mafinan Honolulu na ilos ko na usfin baga Facebook ay nga baga Facebook sisabel yok lagi Facebook kung si long kung si liyawan nga ala post la view alas ka tao si to thousand luma views na kung som click ya kung som long kung kamesi mata siya pangan analytics ko KPIs ma le academy la gosh mit long masingan gosh mit tip sila na oye ko kasi sumno ang damnal asa wim dan gela an yaiko ilose yak unsa ko ashnapel maupe na gawin namin we get kyon sukungan long na tuku non sukungan kasi nga tikin ni sena na ke announcement your all na tukun announcement na unso ko bakit daw siya kasi ne alive and siya makuna me suwan kasu nga tabel loop show lalos kan siya yung gawa na alaw pasyalos nga tiba doon siya tangal long gaslan ka kiyok na ke pasyanon naroon nga usela asan wim tan kiela yaigo ilosin kashikat kyon ko no es wigat kya
right. Kulomalab, Asen, dan Gielan, Yaiko, Kulomalab, Akayakum, Tamlil, maging talan makadil na sigos nga, in sa ngakalim yun na sinmay ito, in kalim ki long lang lalon ka. Kulomalab na sum, tamalasan, naging afak ito, so tikin isa na, nakfasyon osman gasing goal na uwi ka. Sakta mitigil na ko, unsebe na net Charlie, ikaw na sum. Kulagam da ka wikutyangan, taking alik, in pa taking alik pang, paingum taking finan Washington State, oye pe Faith Lono, paingum. Now, naging akalim ya, uya ko ingit taking Tresco, oye pe taking is na, if nga kan, usela taking is na nakfashe, may fakir clash, kilang gasing goal, na medlilan da kan gidan aklen kumbek Miss Karen kulomalap ki arulo min chakak kaisi kuno kon pinganal en nga announcement sine malal tigni sa ta min natal tigni sa pa Karen nga ama oralit te fakor nga fact life as kalwaniya na tigni sa na aygin bela na zoom na ki may fakor pel sa mga ashu gipel singen na tugun may fact singen tigin just ko vinash may fact room na kede shron na room na takoyang na unso ko nakachashon ki mo ditlas na way ka tigni sena agin bela na su Kulomalab Kaksakin got Molwelah na kaywa ngan rela pe paing lock na suwos na sum taking Tresco at amlan serle na wikos na kaywa sa mawika toya ka Kulo Kaksakin got ke got sulpe os in ke shipin gas molal nangan wi pa na kilinsiyan yan si ma rela on na kaya to sa kopya nga kulomalap na suwos at kaya kos nga wi pa long si on nash na pel nga si venam daon live pe rela kain noye singan ke kumata may titit na ke gas ke on nga nala na yokal me yan na si kinga palaki na narangayak kaya kos na kayo out there ma rek magantalan malim gadil sot ngan fin na geon fashion na when the more you do it gadil a place ikowi yok likipen na kulomal na may fakak lash ke casing goal Facebook page lash payin Kaksakin got kel Miss Karen il inge na il single parents il at a very young age ilorek mo full-time, overtime, gipulan bel zay lalo na check na kamparlan so kakpel lalan kain post. Mende na mga kumekain ana orela sing afaking na sila pelil post nga lente orela na lang ito la gaslan kat pala siya kayak ngan. Nara nga fin ni mana dik pa nga Kaksakin kat la nga mol ngan diyela fagonorek malalan pangan. Finilan post na gas lan de fakak to shak panay pinarek malan kat pangan. Kulomalap na sil namina ilak kalim ilail kayo laki week nga il shak nash finan Texas son na flock na Honolulu nga kaya siya din siya kaya akataya si Ashkiman tetari narina il siya kaya tari Tuesday from Honolulu. Rinalify na Wednesday lumalap na si Minister Skipper finain ko siya ilalatid tuwike aru lalin sigala ni na in chakak pe muniak lal ke gaslan ka lumalap taos so na tawyak engan akilain kum Jennifer mong kaya kinchiro lumalap ke cash alone ke monetary donation makum rela ke weeks Kaksakin God ke game huloman may God bless you kayo pa na sumkim finan ko na lumalap ke kumuikat peoye ko Fred anak yang afagatos tole Minister Emerson Bakasho lefash kayak so nash ke Facebook page lash ante gini sevila nga checking na dom nash ka kakataya sige Friday lumalap ilta ko hilo wala na long lash na finances
Set the Minister Balik Chupalik. Congratulations na sum ke wal sa makum miseng ulayang nga akayakum kulomalap na zingat game kulomalap ke kum arushak na tu kain shupers kaisya katayalong ke settingan. Tangang sin may Kulo lock ngayon kain fasakak senri outline na ke senri an. Pangan Marsharosh ke Facebook page. Silpa na welcome ikuwas na kayo kulomalap. Alright, tingin siya na kumgulo. Kumgulo, tingin interest ko. Ash mo factor metrikat use siyan siya kluo ngayon inkaskat ke unbe na pasasa sa ano tingin siya sa ke. Mo doon siya ngatte mo doon siya. Ngalong silang yagon. Amo mi ngatte mo doon siya ngalong silang at aufla wiyon. Natayan talo. Na wait ma klik mo won nga alalong siya na pasaylo so nakit kumkan pala ele nunak sa dahil inspired again ngon ka pero wala tingin siya na tingin just ko ngayon nakay ko na kayo or maging mamakato or challenge malisot na suma ang masiwo kaya kawain sa pikata ilawisot na luman kuminore makitsang akfas sila long sila aleg skills fa kasi talent fa kasi ko resources fa kasi masiwo kung umbrella na you get to keep it masiwo kaya ilatis ilitayin na ilisot na sum kuminore makin sang dafila na gum akusten luman na kum shukke mama o na sila mesikatle usot na suma an anikun da sakta bagay masiwo yung kat kalan sa pagkakata. I think just ko. Agin balance you. Klawala tamil sirle. Ale pa si sifac lom kasi laugh ke on loman. Nga wilip siya ke kumuna. Kung fact la yakla una ke pasin kaksak na sinkat. Pangan masimayok si peo. Nga wipe fact kulomalap na sinbait ma orela on ngayon katingkain lipsilen sa ngawian na naklasya fakasyon ke maluto da. Ay pengan wipe orela kisin kulon sil Miss Karen. Tem of sheshibange priorities landalit nada siya misinge katitala kapensya pange. Lagi example si Mael exemplifying lectionik na usi katin ka hindi oyan tok flower usi kikat raise up a child in the way of the Lord. Lumalap na sinkat kel Miss Karen oya pena sinmet na kayo makasya in sipushebe kunokon kung matakapen rela attaboy si kain share and like ki makadak fasya yok pen ki donation ma academy yok pen lumalap fok na euros na masirle tinisena. Alright, deginti kumkula. Nagadak actually niya. Kasi sumne flot na yilo. Bitigot katsum na tiyilo. Ngamo tingbay ile kasuwan mtako na. Kasi sumne ko na ata sakta mitigot selos me. Kasi kaya akulin ko sa mata ko cast lang Waknet road to siye. Mga pang tinwak and di ba tinwak pang tinwak Morris Pinecom lumalap nakdeso naging academy kat sumne unsu ko ba si Venon unsu ko ba sang kayo may manaslom na sinlay na siyensya mo nga pa suwan oyepe kasuo na ngan uselos melos Kaksakin ko unsa ko ngan
All right. Suwan na kasuwag lumalap. Akaya ko was kaywa timbuljangan nadal neto di na tabe Aaron. Na suwan manatol aki ko suwan. At nagforslungan na lumalap. Akaya ko was smit ko stuige. Unan yak unyak in long lang dalan kat. Men was the boss got may tao. Mulan may tao. Pos maupeasin meitä. Katsakten lemdalajakle. Katte meitä te meitä spel na kayo. Ma forslan fela taka fungul taka ikus na naklas meitä. O gaslan ka at le kum finde read gaslan ka at kum ganda long ki pasenawon. Na pasenawon ngayon ka tilang nga interest liksoni nga ak misim danin siyas. Le me forsloman, me ilyaloman, le mas kukumaskiasor kakain oyang Leila gaslan ka tinilyak na ingkong nagumriti ka kumloong ka na kepa siya noon. Naro akay ko uskewa kuwasama ash talent singa naro ano pagkun kumli masi nga liye ke history lan mit on gospel singers Dali in African American singers misinging Mama Orella album golden album ko may mapeng-beng misinging in los matawag kita only lamalu that part of a choir and then only ke choir sika lamalu na kisipit los magmamashala or yerolos nga katin liksi na akyoki pa misinging los mit na pasang kaspa yelos nga na barang afake le kung fintuya kalain sa poka at katile shoot in laal kuminsang dafila manasin may galing ke na resources le talent se ko mesil jut na sumo and skills for gas you get to keep it while tukun ko back sa fila kalain sa plum na singkatan na barakat fat mga inak kayo kus na kayo Greta Malanda Paingkum ang ginaf na finansiyado all the sakta kung finfalok akay kung kifastas loman ay begim na Charlie el fact la wala na in long na praise the Lord le glosing kat ke na siwas kayo sa mata ko wikutyang oya ko na oya ko bang magsiram ko nisengya Monday, kisam kin Sam so kit gosh for singe for sian. Davla na ge for single na ge long luan na taking trisco ilata ko sam kin for long luan na ge tolong luan na show na ge bukan emphasis. Taking sian na ilata sam kin emphasis up taluo na dukun taking sian na ngato ke senrian wala fai ko lo se. Na wala ge taking sian el academia tukun session last week ko na nga siya siye Pacl outline na kisenria. Finsha ko ba kuminsom read mas na kisenria pa Luo Chronicles it gosh. Bikum tawag na ba singalakos. Kung vidong si read singalakos, so really ba singalakos. For singalakos ala wope. Ngati mo wala gi first thing was Luo. The first thing was akos. Siya amgun aklet lal to ko siya Solomon. Tabangan Sendri. Nangakumin so na game malidut sila kum nam singing kada sam gun sam ko kada lile me sam fagas ko ko samin akfalet ko mesi na ona nga faka masam gun gisenria the programs in kumfin ke ito ko kilotoy la ke Pacl Sandry Pacl loman or bagin tools kinsang gasha ko minsang ilakin na sumbe min paye na paye nga kumfin ready Pacl proy na sinkat kaat ilay gesta na sish kidan galim ke na kung hindi oye silang lem Jesus Christ sa malta ko na finfelo mo will yetol ngoldolu yetol tafo sa ke Molwelah el sista pel sa kanin tafala kasi nga discipleship
Na il sisla ilta fala mutamalut singalua -1 + 1 -1 being Judas el itakta na mitsak luan ba Matthias el dalbal sila laki o yin susfa Paulo la Judas kan na evatok fa Paul da way da sta masing aki ko min kalim ke wala lem Jesus Christ pa mitluti na wo se samat pushle ligimana kayo el sisla pe la yeto lu lo luti matmaluit singal luan kin oyela luti el sipe or ke main or makin main manin sang akalim na so sin kalim ke na oya nga basum na si kumising e paske pukon ngolon gosh nga na kalme ba kung akong really pukon ngolon gosh nga vi bang merita oya nga sam so git gosh Shukla pelas que tem que pran que se mostra mais nga ko me kainin pukke sam nga me shipen bangan simle na ora magin software se ba locus logos locus mus no locus.com come le program figasig program sing in luxury na us tools coming galim gele mega charm bin bangan sam so lock kum na oy ko laske samlon ash Sam 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ash ip on gosh ko on gosh ke Sam. Siya pa samin bang may hasor na ke lamenting. Siya pa na ke akfalet plan mit goal. Siya pa na ke ladmit mit plan God. Siya pa insang Kulo. Na siya samin pa in samin on. Ko in akalim niya pa lalalfung ilan may. Sam usaf langan siya samin akfalet. Na kung grupia ki Sam na mas Sam so kulak kumoy ko el sramsramkin Sam so ko el samin sanggulosako sanggulosako na nga ko me sramsramkin me nunak sila kumnoy ko kada shadik na kyash lu o iptolu ke men marit sing ke sam so git ke os fosse na ke fos yard na fosse na ke fos toluan el sam kun yok na lem got Jehovah ko Yahweh God flet na sing fallen na may ito in sanggulo in akalimye Kulo lalos na sinlem kat kisipin oye wuwulal yok na marin siya siyam na ke before and after kumit chose kumit matake maupese kisipin lang kat us kumeliki oye singan fin bangay Molwelah sifena. Kikat matayak ko siya. Tiya pel singaw ngitla mo. O siya pel ngay pasto. Siya pel ngay syuk nanduti kigaslan ka. Kat ngingin lagi masaya. O iya saya. O kishbin kolon ka. At kishbin plan mula lan ka. At or usya meliki nanak na kimalan felo ngan mataki kastan ka ngan kanta ka pukin kastan ka mayin siyo yung mga ko nakikastan ka le kastan ka paye ko asuwas malan felo el sikyak na sikum kipel sa mga kideban mo kateinin na fanamalan ka an sigen siya ngan sanakum kuminta ko na ke Bange oye se fin bange nga kumaske molin losh lasho. Paile medang feral ansinge. Feral die ensinge kalim. Nga convince sila kiten tuyak ligyen sa katashunge fali suk ensima kalim ashwe. Kite va kufta na kunayak kalim se. Na ba shipin Sam so ko nga Somlah. Kibel sima Somlah Sam so ko nga Somlah kibel sima taluk natin katilos ile liki en Babylon. Shikimot ko los matayin shaw lalos ye ko matayin kos. Na Sam so ko nga uta ka sramkin na ke bel sima los matayin kos los akonen ile liki matayin kos lalosan. Ba fos nga fos dolu sramkin nga.
fos yokian menak yok lapsik samsuko ngayon ke oyen lang lalon God na kung hindi si Vesla kung nakimantian ngayon in fact mo liyak ligi machine shell emalo singe koy ki fos safla singe min pangonan atin samsuko ngayon build up na ke molu pe ne pa fosia singa nel samgen machine shell emalo Tasok ta masing ako min loing na ke siben samsuko ngayok na fos akos na antol ngulu nga lang yak lalon God na sinilo som dain show na fos akos na ke fos itkos nga el sramsramkin ilus sa mata inen may sis ka mata in en sa malus tiena en foreign land ko that wilderness en malus tina Ako lang mata pathway, takisipin oye mau pelos palakinan panangilus ta aske en sima ilus ingin na palakin ma upewe. Na en singan pasam gin nake lek en katsuna lil palakin mata ken yen mesis ma. Yen mesis ma kumigas na California na Arizona kumeliye palam lamien no. Na kumtikan fast kanyen singan. Kung Arizona matalle, nga yen mesis na panganan. Nasam na ke malo, na ke machine shell, ke pel si meta mata in yen mesis ngayon. Na ba fos akos, yearlik siya na sramsramkinan. Nakisipin longkolenglan ka at usmet nga liki yen mesis na ke en milo si kan pulakin mawowo. Na bang longkolenglan kata on sano ilo sema suk. Na kumfin suk kumekonaek pal lemchis kasil takov akademik puklal meto akademik kumfin tawola kasing ask ask ba kum ask seek and knock kumfin siak stop na kean. Kumfin suk, kumekonaya. Kumfin tawalak, siyang veget ka na suk. Na bangay iplan ka, yok na ke, Mwe Read na ke, mantean nga, en, sisramkin na ke, moliak leliki, machine shell amalo. Moliak lesingan pa, ilusyon tayo may splakin maupen, kisipin lang kat, wala lang kat, ilang lus liki maupen, uselos pediki, en si malus splakin maupen, nake en si malus kan blakin wala lang kat. Na fos, kita sure na ke Tuesday, ang moliak liki los. Kung vinloy na ke fos singaw, Sapta si benangan. Samsu itkos fos siyon nagi fos singalon goshan. El sramsramkin ipsime da sramkin na ke molyak kaligi yen maesis kamatayin yan upe ipsak do ngayon sramkin kamatayin kos. Na panaging at sako hindi background siya ngayon sramsramkin yok na maulandalit na din Israel. Kelos matayin Shofin and Babylon. Elos ilalikian we kisipin inge na katilak ilan molalos le. Na sam singalon kos sramsramkin mol lan mit shos na inge na laklen ilyak ko ilaliki mol ko matayin kos lalos. Na sipesi nga panang may ito inino insang akflet lalos na singkat. Yok na kay Samsung ko siyang ole ilusam tayong kos nagisipin lang kalenglan kat ilang lalos sa ligim tayong kos lalos ang panang falena ilusin sang akflet lalos na singkat. Na nagigat sramsramkin may maon gagaslan kat ngayon. Elos on kekun wala na lang kat sa maylos palakin ke mo lalos si Fena. Even pa ko o naging akyalim yun nag mo lak si Fena kat fin tram kin mo lak.
Molwelah sifena ge meting am dak shol na ke clients up si dak suke gaslan ka at Molwelah me dal takosh ngayon matalan siya ng gidin bel mamaut nan siya gidin bel kuflain ako kimata kuflain aksa fila mao nagigina siya pin longkalen lan ka kalem lan ka at malye ngaklen ek na panang Molwelah ka o kap kata siya ke belinge na di ba na ikla na ke masam sa kung akkalimi yok na sin ilosam daing kos kata belo Maku madain kos, hakat nikin daing kos. Kat nikin la makat mata akfashing isife na kaprigadi. Kadan ko fla som sukat. Fin bangan even orik masila shifena. Orik masila shifena kat kafu na kat kufla suk. Pelin mong lelaas kat kufla suk sapot. Pelin makadis mong lengan pangapels makaten som suk lem kata. Nasigimot ko, kat finorik man 7 days a week, 24 hours a day. CPL, kidekan mas kanak. Basta sing il-fact CPL, kung di, kikat forso. Kat forso, kat orik ma, kat kanaus lang mahano la siya insum, orik money. Orik money ni money kat orik lang, ipel sikat mato. Money kat orik lang, kat usi money nga sang unwo. Kakat sang akwoy, Ipke malos makat kanaw sa gikat forsa. Na akpok lang gado ilfliang or rekma lenon gosh mungle len akit gosh. Le pia sapat loman kuminoy nas lensi kumong na lensi kumong lang en kumin de mong lang talyak TV go so marama long silom si fan. Kun mong le sang akilin long lang kat kisipin il lang kum de kisipin il pa Jehovah Jireh sing il pa provider lom na ke in na loman pa nang kumong le flia mana kayo wa kumin sumak flat. Le alu vya kumbuyan kuminsom na kaya alu sila en mameta akfletje at som na ke we meta as corporately we meta in akfletje ka na may nanak singa ta na si kumising in jibe akes makinje yako kimagatash ke imbeling le kung akom kafu katiloy na kimagatash ke katiloy na ki akok lang kat kaplan lang kat na siya Evin ngazvena. Evin ngazvena. Aspel ngazvena. Wait okle. Mwene fo. Min ba ngalut ngarek ma. Nakadara online Bible study. Ngat fast na ke mas. Makakainin ma. Kataba na muli na kanala kafu ne. When bella. Ash kiden sista. Som na yun kadin matapro. Nga plug noise. Kat necklace ketchlasha ne when bella na yurin God. Na kumni katashit lal siyeta na. El kopen na ako min kafu ni when bellash na yurin God. Nin belsi mo kat tuit le proya. Belsi kat tuit le really gaslan kata. Kat na mo mamaklasha ko oigelasha kitemtek lois edikliki long lengwan kat na before we know it. Kaya Esam sayang la ko kat patataliki maglenwan ka. Nawara kaya champion man na kasi na oye ko ngayon makunya kumpulan siya for that siya lang nang mataas kaya. Masimil kita galim kita siya siya pa kita akflat kat. Sang akflat lash na singkat. Akflat la bel na kayo para ka tusi siya yung first kaya unik yung laglenwan kat sa mga lusplakin kaya mo lalosan. Elos ongekin nga kumin mawi belong. Naglosin kat, pang may naksing nga nag-academia, taking chess ko, ilata ko akfashe uniste, wayang tosto, nata ko taking chess ko, taking isena, ilata ko Freddy sette, nga ilata ko sramkon lang, nakatashike outline sila nag-senbrio. Taking chess ko, pangan nakde nag-Monday, Tuesday. Kanasin, may mamtafean. Ora academy ke longolit kosma elostikel ke le fast top ana matrai pange Pacl Molwelah ke pelsima kat me pangun mo askalas venam kui na fakla wangen les benetalos ke fosamolit koshingan na ipsibet kan chamram yoke oyema sikya ke kalgal mea kana ke na shakak
syl Belgia ka natin gemera forcingen narata ka na ke fos long laikos na ketol ngul singen sam yokin la o yese fun na ma onga yenge elos ka gang kan naliki pa elos in panglasin kat mayen ela mololos na gimana kewa ma elos elyakin inak mise mama elos askea elan kan kolos na ken elos in aiwea mainge kewa pa elos in kain leksinik na itala o yesinga taka urin kat me ana kita mo siya lelvake sams going here in leksyon na sangkulo na sinka lele na nin ngasos in fact kasi kaksaka kipel si makat ekin diye matanak ki pesi mamakayok taka na siya yok appreciation lash na kimabula na makati lorela na siya pangan pesi makat kanali na leksyon ni itakin la kokatasyon nila na yok siya lalo stifuk laligi Shola in Babylon go forget. Leila Kaksakin yakat mayen o yang katitala eluse Pacl and Mwe eluse o yema alena usetan in fung na nasin mayta makapin manastalal fungila nagisam sa kung ito ko akademi yoke ushak lan gata in kanak misila paka now in misle kano yengen mayen aka katabela kung finwi akatari now kan siya kaknilang sudah tolya natin kay kaino yok na ke siyam sa kumita ka leksyon na pang na sinkat la mista si mata ka yok yung kat me in kain leksyon na rela inash mista kawil si fact pala ay siya kipuklal al fact la lem ka del fact o Jerusalem si sidi kayok siya masala tukun pa kasi ewangin mo din nakuye kom nga fasifin masak pa ilang lom kiyot seo. Kat makifan na painin ang walikom in kain leksyonik na Kaksakin kat kilang si pailal maikan si Mr. Kawul singa na si Komo. Nakimulala ki Pacl Pacl and Mwe kaya na si physically katitala yurin kat makifan na Mr. Pay kanta ka na si Komo no kakke. Lumalap pangan kasalap na ki fos lumultulun katol ng luwan. Det interest for Kulo. Kumkuin fast naman naget dostaan. Na tingin siya na ito ko tuku. When tukun kos saflangan aşkısen siya matlik for siya kaek. Sema el application na kuda şambin kisin şambin tops siya tukuna kata ya akfa siya. Na if you kumkuin na fast naman naget akademia kita dostaan na tukuna akademia luman kusungal tingin siya. Tingin di. In lumalap naman siya inakasya may lututsin na ke dastaan FCC was singal dolu na ke singalakos po katashkeng samsam kun yok fosin ke singalakos polel sim na sinmatlal fung FCC nge siya archmet churches ma elke in law kataluti lala o yesima elke samsam kun ke fosin de ke singalakos nge samsam yok kela kate nenei kate oko kufuka inashme siesin sie pailash ke kat eken body of Christ ke kat eken safan siya liye ka kat pa ambassador lang gata pange kapun samsam sima tako yok ke fosin ke singalakos nge nara ke aso yesima polish simke inkan rela plan sila nge inkan akalim na silosla. Okay, kung finish ke body of Christ sing nag-plan sila ng kat nge. Masima ayoko pa inetala el na nasilekat le kimtawa kiya. Pange plan lala panang ra ke marit singe ki first tolu fashi na ke first akor first lime ko fan ke on course samsam kun yok ke silela singe kadel na nasilekat le in malal kadin masih fun na in Christ na katin matal. Matal singe bakat mutakate ke sanak. Evini ar sanak na kadekan matawakin kain ito o nakifakya siya on course nge matal. Mayen eni na inash holiness, life of blamelessness. Mayen na inash ke mamakatash ke afinkat ke wala na langkat inta ka na siya. Ke first tolu
sramsram kun na yok ki main siya mo singe ta ka ki ngan matala kadin sang Kulo na sinkat ke kadin sang na sinkat ke elu se wen na talaga Christ inak in se wuyikat ke o yes banil na sila katla na dari na pwedeng fakla kisilela si malas na lal na sisnge kat dalik natal katawan dalik natla natal lorela katin kain fellowship you're in God Genesis 7 verse 1 fakla nakadel fak inge kadavara meta ilosinana kat elamalos le onalamash eva ors ko yoros fin ik on maurakrak na kayo mana emalimnak emayok eshik elusia tominian singana sish pangelapan silela sima ilnarela nara fast natin ke maritsinge funny natin kadnalena likia kaksaklash kilangalang wala nalal mayen ilnana akien pange sipela koma ingain me itala ilsilekatle kadin kain akfalatje aksol ingain tafela orek man kayo may elako wasalgos nagit ko shengan yok na academia nagkasing redemption kepel sing ako likia na pailal fungilas in Jesus Christ as a savior redemption singe sramsramkin kepel sima sinners katsikosok laligi magruklas kepel mata aso yesi madentaro sramsramkin yok kelifti kastumul mekos fos ang alitkos natin akalimila aksikosok kela kemet kos finan Israel meta simat Israel wiyom siyam tapkran na yung fin sa kashaple si fena kakakanalos na siyuma na simat foko kung fati sang ilan ora orek malan simat kos na oya singa menemo aspel sima ema fullemet kosa kepen alanggalang silan katnge Malutut singe akalimyela kadin kain itala kila malawalan kat anak isifeo fak nge la malawusilan kat ngayon kain usi wen natala Jesus Christ in mulia lakom kisipin nga kumitala kadisus na nage sinful world singe kispen etam si meta nara ki etam si tokong elusi ke Jesus Christ inta usi na si kumain ko min kain me aksiko siya kigatle na pangay finsak siya ma taka ke Molwelah ke Jesus Christ ma taka ke payapasilan kat mananawa siya kimtawa kiya lumalap nga tuwin sinin Alright, digging just ko kung Kulo ke umramkin Ephesus sapta say umramkin na ke kung say we're created in the image of God baybangan ke overflow of his kindness out okay kal kung Kulo ke akata yasin kita fast na met okay na tingin siya na kita wagin belo na zoom kung inakfashe may nanak na kay Fred na tuwin Fred yan na kumkabin show na kay set yan tingin siya Ay Kulo manlap na siwas kayo kaya kataya ma kos tafela taringan Kulo manlap tekin pa ke Fred yan moliak laliki makulok pa si Fela siya nash ke Ephesus luo for Senegisinger Ephesus luo for Senegisinger na tolu pa nga sramsramkin ke maritsingan siya nagketolu kos mi seke siya akostin. Agos nagkitkash kos moliak lege langgalanglangat algos nagkisingawul kos moliak lege lalalfungi. Nana kikat kalim kia Paul ba kasel Paul ba kilata singan sel simis na sinmet malalfungi finan Ephesus. Nakataya beta pala Paul el sham na yok na ke met Gentile na sin met Gentile. El akalim ye ke saflain sapta se met ngan ke
mama lem gadil na kia lem Jesus ilak Molwelah yak liki mise baba da malaki kile akilia kile poleyo sel inge shao Christ il falet liki lem na kaya inge shao ay be wale ko to ko siya na kaya il falet liki wal na kaya fin fela din ay be fela si se mai feta ko Alem God el likia mana kawayen el Pacific Church. Pangan anain aten akalim nila sila Paul ke oyen lem Jesus Christ ka ke Christ Jesus. Na fosse na ke tolo el Metigi na fosse ni kisingaul elakyo ke shamonyen falat lanalan Christ Jesus. Sien ke tolo Paul el fakla los mise Keshipin koluk lalos, keshipin siagos ten lalos, keshipin elos molkenoya koluk fin fela singa sa elos tia akos lame God, keshipin might call makok elos sama elos akos ngayon, might call lan ngon koluk yaneng nga. Sa lame might sa siagos katin pele na kayo. Na misa si ma kung sramsramkin nga ka pole sramsramkin nga pa mise kingon elos physically alive the shock the elos tie na mole elos wangin ke mole lalan God na pa pole la kalamin singin ko in fact na silos la akes makinya los la elos in Esam la Somlah los sa inge meet ta shocking e kelos kapasyang na sin Christ elos siya si fin mol kun mol fok koya kuluk fin fela se ko fin fela inge kepel se los spiritually dead wang in fin shak lalos e mweta norek malalos apa malatlan God Paul il fact na selos oinge intia kulukielos ke mailos ashkiana il fact oinge koin ikes koin song nanak na selos in liela elos net oinge met to shock to misenge los moliak le liki koluk lalos na kaiwa ingoin kapasyan na sin Christ Jesus nakifosa akos nakiit ko siyan Lame God Kasel pola kalimina selo sa lame God, el molikos da tarli kikoluklos. Engel, orekos na wen na talin wela leming ka siyaw. Kikasing ni siya, along sinapay riti for singan manin mo. Ifli ka tiya na wen na tal in heavenly places. Kishupin nakapasyang silan Mwe na sin Christ, kamwet lalifong na sin Christ, ikesa ingenik sukulalos na ke masa mawin na tingkade leming kasyaw. Kaya noon ko keip singa na kikat mo lekapasyang na sin Christ. Kadini na nala na kalim kela, mo sikat ilyak na kenge, tiya mo pulesh se. God sa makapasyang na sin Christ, apolela kalim yale kalim, in sila ashi plush ke tron lan God. God tiya si fil bang met sayen ko met kuluk, ay nga kat liye yak lim ka de liye ka tayo na prince ka princess natal. Kishupin kapasyang si ma Christ Jesus ilarelangan. Ko kapasyang na sin Christ Jesus ke Molwelah singan. Naro Verfäsches lang met lalai fungi we lem Christ in Mexico fan na. Mol lalo sa mol se fan na. Orik malalo sa fall na gelong sila in God. Los matana in Christ in pere na kayo. Parang ke fact lalal Paul na sin met lalai fungi vinanefesis ingen. Ke algos na gisingol first Louis aflangan. In fact, makisipin lalal fung ilos ko sa Molwelah singe. Ke lalal fung ilalos kay siba sang na selos into ko in Christ Jesus. Panangin Molwelah tako na selos. Molwelah tako kisipin lalal fung ilalos. Li first
Algos na gising algos ilale fact mo His grace is sufficient. El longolang langata. El falnasin mo ito. El tikoin sa falle. El tikoin kofla na gisima. Longolang langat ngayon. El grace langat tako fall na gain in omashan. Wengin siya pala sa falle na relayin ino. Now, wengin pe siya pel. Kishipin lim kadal na akyen o inge dari. Panang wang siya pel, ay na siya mayat kani ko lakwa ko lalingi. Kot sa malalal fong yelo, Molwelah, kot fin, kot eva wifliyaki. Yan wala na in William Christ. Laemi, main ka siyaw. Nagikot liya marit siya ngayon ki fact mo, muliyak laliki makuluk ngayon. Kipol fact na sin may gentiling in ko liya ngayon. Komit lalal fong inanevisis ngayon. Election na guess maginyalos in dena mol kon la. Enelos to ko weme. Fakam dawak yelos me. Fakam dawak yelos niki ilosunen singan. Inko insang I guess maginyalos in akposis yelos pere na kay wain liye na pa elong kalang God mamulalos la. La kina shipin long zilang God. Kina shipin long kalang God. Elos kapasyang na sin Christ Jesus. Pangan may lutlut sige Fred ngayon naset tila tagopa na tafela na for single nga nila to somke for single siya la nige longuluo nangay fashion na med pa Tingin sa nang Kulo, kung di medyo vast na medan, points lu mga ke reiterate, kung vast na ke heavenly places, heavenly places na grace, lang ka na tikon sa fall. Kung di kalme ba kita ninse falat. Så sjokta, kalme pa, kiten wikutyang, liang mit kuya. Så skimot ko heavenly places sima tingin sa sramsramkin nga. If it bang lim Jesus Christ, el matafin throne lal, katway lal, matafin throne lal. Na long lang silang kat, may fat na sil poli lang, tafin na si Madevo si Skala Galim kila, tikon sa falle. Mainin pel sa, mawo, siyak lang na sin, mit royalties, may yokwala. Experience sila kaya katulad Texas ke wiklu tari. Somlah ke mas silan silan dan kaya ko. Nakatsumne ke mit ponde bang mit motlak. Na katsumne ke di min kadaying ya sramsramkin gaslan kat or ta aklin yak ashlashin mashlolosa. Naral dal uskat lekat we basta saying basta ruk basta pundim nga wilo sum daimit. Na dal usi up na yok si yan biklalap so ko nakdangit tali nga wah ko ikaw wupin nagigum klan sa pagkata. Takat tifagin mo angan mayin kantay may da siyak lakot uta ko mayok o may sang yok lima na ko saya. Na ba kalmen vexilal pol nila. Kung fin te ekin mit falats o kung ekin din ka at itikain sa falya long ko lang lena singan su. Pointing agi fat ngayon ba min kat palagi how mawad mit nga. Kat palagi mata usungang sangang ngayon. Napapuli kinakil niya long ko lang sila kat nga kum as in heavenly places. Kum as ki en long kat kum de kan layla mit tinta ka fat kum kuluk ka oro oye sa fal na suma kumdana musla. That's called false humility. Naoro, makudes petelize mo pa intuyak fact mapay masuwasa. If hindi suwas, gaslake. Tikal mo ba kung saka maitsingan. May kung hindi gaslake, sa may nikindel tafong le.
Na malilit sila talaga si kumitlalal fung mising. Gidente become yes men. Gidente mdana min na nakatlaylain si kya. Katfinlila ta fung katash matlon may ta makunesh. Kadil kisa sisting galim gitin mo magkast. May nefo we are seated at the right hand of God the Father in his heavenly places where grace of God is abundant to one and all. Now, I'll give Philip in future to akay ko. Wala kaya akay ang sing. Tingin ni siya ng lulap. Ngayon, tuwin siya ngayon, naku-invest na kaya set yan. Tingin Diyos ko, last fact lo, may tingin siya na-invest na ito. Una, glömma fast med tigni sena. För spel med dagat för så mycket. Glömma. All right. Okay. Kaya kulo malap ke tafelasen ale akyok ke be kulon singkat. Ke malutut se ke settingan moliak le aksiwosiak le. Na evisis luo pena na kinga fagas ngel sile na kilong luo se matafe mana melutut se makachamrum kini fanataringan. Na ki Paul il shek na laita silalingan il panganen si male kalim lal sham na sin mit gentile ngan siyanganen male kalim ke laita silalingan lal address lalanil somyok na sin mit gentile ngan kishipin il fact moilo sin tie na moil kon la. For singal siyalan kisngal tolo il fact shamram kin kos mit sayan mit chu. Singal akos na kisingal alkos Christ ba akmisin mashlon mit chu mit gentile. Na singal dalan kilong luo met kos mit se inge kos mit langkat. Ala kalim ke maritan convinguya in riti singal sila ni kilong luo ala na almost self-explanatory marit singan. Tapol election na Esam yalos ke singal sin ke singal tolo. Ilos in Esam ilos takawe mean. Dailos mit gentile ilos bang mit sayin mit chu. Kiliya ilos label kima mit dia koshayela. Kilim gadil darela siolela na falet nashlo leprem, Father Eprem. Na ilda songs kwa kilos in fash ke pa koshayela. Circumcision. Alsab na sila premelan koshayela mukul na kayawain sa ulalan fitness slaves mukul lalangan ko in ko insang akilen yo lela sin mash lolos ngan. Awo na dalos ngan oriklan kesiye akwek in lena kalkosh na los kosh la. Tashok to favashon na tok king akumita kilim kraisil da ko ngan wangin le inonona ke circumcision singan. Nakipel si mga pole sham na selos ngay. Il fact mo, kusintiya na mo ikan lala. Kuspang bang metia ko shayela. Il fact oinge na selos. Na ilki na fact la oinge. Nga kilik siya ni fact oinge min kato pela ka treaty na katnoin ko mo gas mata ko ngay tako insang taon yela lahil fung ilalosan. Ayil va koy ngayon ko insang kaya los akes makinya los losin ngait la liyela pangam tayo ek sila los. Liyel dal pa na pangasham king kefwas sinikisingaw ngan pa tamlin sir del tafela. Na Paul kishipin ilfak mo kishipin ko was mit sayin mit chu seba mit genta ko was mataving pela to shakweng fin siya close. Kus matalista na kiwalayang lang God. To shock to. Kina shipin Jesus Christ ko Christ Jesus. Kus moliyak laliki. Oya makusash kengan kishanlim Jesus Christ. Panganen si Mail Nagshaniak kalim yun na selos ngan. Singalakos na kisingalalkos. Kina shipin Christ. Dia super shayalik la kumwit sayan mit chu ko kumwit chu. Fin nga kumwit la isama klutila Paul benasin mit ko simla na sin mit kelat yang anil mo. Il fact ke siya merit ngan sap ta tolo. Il fact mo
tiesifila shrelik lailos metoye. Kailos slave katiye. Kailos mukul kamatayan. Kinashipenilos na kaywa masifan na in Christ. Shek penalutilal pol pangan nail akkalim minasilos laki kishipin Christ. Christ pa. Il pa shipese mause mislanan mashlon mait. Unmait luongan ka unmait e cash. Nga ala non ko pe na Mwe Read singer. Nganon ko ipsingan ke Molwelah oingen ngayon. Hanon ko pe na nage molar si fena. An show mali ki melututo nage oyelas mo ito. Kot long si pe na liye mo ito na kot shadik. Finne kot unmet lalal fungise. Kot shadik unmet. Met yokwala, met shukwala, met wo, met kuluk. Kasi sifac marsh met wo, met kuluk. Kot long si ngetang yina lol. Si ven met kuluk yang ho. Met kuluk ya paleo ho. Na kot wo, men kot met le. Na kot si pangetang yina kot met kato, met sakato, met kashop, met sakashop. The list goes on. Hala kot soon game taro kind divisions ngayon. Yet we call ourselves Christians. Kaya nga liye malutit singan na panganen si mga ala election ni minister na sige na kipole jam na selos ngayon. Ilke na ilosing condition ni liye yok shipeyen Christ. Yok shipeyen kapasyang silalos na sin Christ ngayon. Nara ilos dilemit se, ilos mit langkat, ay wala mo ilos mit wiyen mit langkat. Wengin le, shalik si mo, ilos mit sayen mit chu, ka ilos mit tiya ko shayla, wengin le mangan. Yoki yan pa ilos ingay nito, ilos na kaywa. Aksuwas iyak la yamatan God. Moliak like Esam Jesus Christ, Kishipin Christ Jesus, los masi fanna, ingon si fanna. Tinaik na si komisenge, katindi ye mawiesh. Italagat masi fanna. Lapan na Molwelah si masang Molwelah lang ipamuliyala. Narangat tinaik lalakail, kal tinaik lalikiya. Kot na kayo Masi fun na in Christ. Apa masi mga isla yok ke sete. Kamilutit si sete ngayon kulo malaki pel mga wikosa. Alright, tigil nam kulomallap. Kulomallap ke akadesi alle posle points pa kung sa kaya sa mga falla na seskiden tanon ko. Kung sisi malfaklangan ba Shalik singan, sibe malfaklangan pa. Mesi sielena, siuk, kono sin mitsima den lalfung gekat. Vibang mesi sila le siuk vibang nga egin mga nga mitsang sin kat singa nga faskuya lu askingan mol pa yesuwas o yemadan kat. Liki na mitsima take care. Mesi difference sila askingan. Katingena shaya kailik kishpin kat machu katena machu. If anything, shan gilpot. Far be it to be Jewish. Kaya ba kita fin fala kat nga utke shaalgan kat laisala. Kat kuflawi kisyak na nagamangan. Na sisiyengan. Na siebe ba nage molas misenge masimar the difference between a believer and an unbeliever is that believers or a believer have hope. Ash fin shaklash. Paano nga masimar siya kaya? Kaya ba even Mitchilak mise, Mitchilak mise. Finchak lashap, Masika Tilake pa,
kat lalal fu mo sipel kita osun. Pangan fin Kaksakin kita osun yen wala na. Pangan fin Kaksakin. Lus mo tiyan lal fu niya wangin fin Kaksakin. Le lus fin mise som nake en bena en na ikuluptang ikuluk. Na pangan sharik sima tiginisa na ilsamkin na kira samkin sharik ngayon na kaya na Messi ifo koshla tingan din makinya mising. Top na kayan pa kibellal mo si kibellal ulang mata pero Abraham ko belgi ulang mata oye silan kat malsang akilenye metlal pa koshla min bel sing ano nagat kalim ke facing sin bel se mukul mo na pa akilenye madana din ala akilenye Nara, so, oye siya som na yun magkulan med din aklin niya kilos le. Kung kosla, kalme pa, kumana din ka. Nake ulang sasya, kibelang ulang sasya. May akil kasi prat na fin na sigmetlan ka. Parang tingisa na mo tena kosla sentrahin na yakin akasya mising. Langon matal. Ngon matal pakatil sa pamayinsang akilenye metlal. Nakagsisik sa pa. Nakal pa me. Nga fin met ekin metitawi si metlal fungise. Ko eko in wengin ngon matalin nga. Auk. Eko in wengin ngon matalin metlal fungise. Nakumahirik faga. May nakatkalam kaya lang. Ngon talin yak na kaya en si manesnes. Nakuilaf kaya lang on dal asin metse, so nagkagala dia sa talimiwas was lumulungol to in fact le. Fakun ngon. Kami ka fakun ngon kaya ba en mangon aswe kumelie mo sen molken longs. Napangan akil si ma akilenye tayo din kada lemme los asngon ni los palos molken longs. Na parang masih ako min luxury na ito sa galim kaya le ti pasta ti alulungan pa using ngondal na inko mo the high priest let me just crush mo na para the Holy Ghost